Prêtez attention ici. Lorsque Cristiano entre dans la salle, Francis Ngannou se lève afin de l'accueillir et de le saluer. Cela montre un signe de respect envers celui qui est entré et le respect pour soi-même. Nous l'avons déjà vu dans une précédente vidéo. Remarquez comment Francis Ngannou le tapote sur le dos. Cette façon de le tapoter, il y a 3 implications. Quand votre bébé pleure et vous le tapotez, c'est pour dire quoi? Calme-toi, je suis là. Une autre implication, c'est une forme de dominance que vous imposez sur la personne. Et une troisième implication, c'est pour dire je suis fier de te voir. Mais nous savons déjà, Francis Ngannou est quelqu'un de dominant de nature. Cristiano Ronaldo, même chose. Regardez ce qui va suivre dans les secondes à venir. Cristiano vient d'utiliser la technique appelée le mirroring. Miroir. Quand vous vous placez en face d'un miroir, le miroir répète vos gestes. Cristiano étant quelqu'un de dominant, lui aussi, il a indirectement répliqué le geste de Francis Ngannou en le tapotant sur la poitrine. Une façon de dire aussi, calme-toi, je suis là. Ou bien pour dire, je suis fier de te voir. Il y a 3 implications, à vous de voir. How are you? Hey, brother. Good? I'm good. Hey, no more of my viewers? Huh? Wrap up.